Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol. A la une zordi, lape ek larmoni interkominoter primordial pou progre Moris, propo Premie Minis ki ti pe intervenir dan Eid Gathering dan Dagotier sa dimans la. Pou sef gouvernman, so politik ofer konsiderasion egal a tou dimoun. Li finn osi koz lor relans ekonomik. Dan kad Fet di Travay, finn rann plizier omaz a bann tribin zordi. Premie Minis akonpagne par bann manm gouvernman finn rekeyir zot lor Samadhi Sir Anerood Jugnauth ek finn rann omaz a fe Sookdeo Bissoondoyal, entre autres. Nou pou koz osi trafik ladrog ki pe exploze dan Lerop. Dernie sezi rekor ki finn anrezistre, 2 tonn kokainn ki vo plis ki 400 milion dero, ti pe derive olarz Lasisil. De plizanpli, bann narkotrafikan pe exploat lamer pou fer zot trafik ek pe servi asterla bann soumarin artizanal. Res avek nou pou enn seans dekouvert inpe pli tar sa dimans la. Nou pou al get rezion Belmar, explor so bann vestiz, avek osi enn are a Aapravasi Ghat. Ek dan lemond, dram dan Lenn, 11 mor apre enn fit de gaz dan enn zone industriel. Mersi ou pe swiv nou edision an kreol. So politik ofer konsiderasion egal a tou dimoun, se sa ki Premie Minis inn souligne zordi. Pravind Kumar Jugnauth ti pe intervenir dan Eid Gathering dan Dagotier sa dimans la. Pou sef gouvernman, lape ek larmoni interkominoter zot primordial pou progre Moris. Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki lekonomi morisienn lor lavwa de la relans, me bizin disiplinn, sakrifis ek travay bizin touzour prime pou lavansman pei, selon Premie Minis. Kont randi. La Moka Muslim Association finn selebre lafet Eid ul-Fitr se dimans dan sant polivalan de Dagotier. Linvite doner ti le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Enn gros mobilizasion pou levennman ki finn trouv lapartisipasion enn kinzenn de moske ek bann asosiasion reliziez dan la sirkonskripsion nimero 8. Bann organizater finn miz lor enn rankont interkominoter pou valoriz bann valer de Leid, kouma le partaz, antred ek ankor le respe ek lasolidarite. Dan so mesaz, sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth finn fer eta de so politik de konsiderasion egal a tous. Nou filozofi, nou politik, se ki dan sa pei la, ena tou kominote, ena tou bann gran selebrasion, tou bann gran fet, tou bann moman inportan dan larelizion pou enn kominote, nou bizin donn mem konsiderasion. Mwa, kom Premie Minis e mo gouvernman, mo kapav asir zot, nou ena a ker lintere tou kominote dan sa pei la. E kouma inn dir taler la, lakominote mizilmann, get komie linzistis ti ena pou bann madam ki ti'nn marye reliziezman. Enn, ki pa ti anrezistre mem zot maryaz. Deziem, kan zot misie inn desede, zot pa ti pe gagn enn pansion. Komie gouvernman inn ena avan sa? Komie moman bann tenor, ena dimoun ti pe dir ou zot reprezant lintere de lakominote mizilmann. Hein? Ki zot inn fer? Se mo gouvernman ki'nn trouv solision a sa problem. Nou ki'nn adres li kouma bizin. Parey kouma inn dir, le Hajj, le pelerinaz. Depi komie tan ti pe fer le pelerinaz? Komie tan lakominote inn dir, be, ouver enn lanbasad pou fasilit, si zame nou gagn problem, omwin ena enn lanbasad kapav asiste nou laba. Se mo gouvernman, ankor enn fwa, ki'nn ouver lanbasad. E pa selman lanbasad Larabi Saoudit, nou ena enn konsila. E ou kone sa relasion ki nou pe devlope avek lemond arab, hein? Li san presedan. Le Premie Minis finn koz osi de la relans de lekonomi morisienn ki pe kontigne apre enn konzonktir internasional difisil avek la Covid-19. Bann proze de devlopman pou kontigne dan pei, selon Pravind Kumar Jugnauth. Le sef di gouvernman finn osi pas an revi bann difikilte dan sertin pei ek li finn met laksan lor linportans lape ek larmoni pou le progre de la Repiblik de Moris. Nou pe selebre Eid, nou pe selebre li dan lape, nou pe selebre li la, get nou pe zwenn otour de enn repa. Nou ena enn panse pou bann ser e frer ki dan sertin pei, tel kouma Soudan, get ki pe arive dan Soudan. Karem pa'nn kapav fer. Laba, delo pa pe gagne, parski de zeneral inn desid pou lager. Ou realiz sa? Dan Palestinn, kan ti pe fer lapriyer dan Al-Aqsa, bann gard inn rantre, larme inn rantre, ena dimoun inn mor. Be ena lezot pei ankor ki nou pe trouve ki manier ena violans, pa pe kapav zwenn, pa pe kapav pratik larelizion mem. Be nou, sa lape ki nou ena la, sa larmoni ki nou ena la, li bien, bien inportan. Li bien inportan pou noumem, pou nou tou. E li bien inportan pou nou pei gard sa stabilite la, parski avek sa stabilite la ki sa pou permet nou kapav mie avanse, mie fer progre. Wi, Pravind Kumar Jugnauth finn rekonpans enn zenn de la lokalite, Suhail Taokalkan, etidian di Collège Royal de Curepipe, ki finn briye an literatir angle e ki pou reprezant Moris dan enn konpetision a Londres. Bann organizater finn osi remersie le Premier ministre pou so prezans. E nou res dan bann selebrasion fet Eid dan Dagotiere. Moka Muslim Association finn exprim so rekonesans a Premie Minis pou plizier realizasion. Zot sit, entre autres, pansion a enn kategori vev mizilmann ek louvertir enn lanbasad dan Larabi Saoudit, entre autres. Prezidan Moka Muslim Association, Siddick Kader Saib, finn remersie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou plizier realizasion. Rekonesans ou bizin ena touletan. Konbien dimoun inn voice out pou fer enn lanbasad dan Larabi Saoudit? A sak gouvernman ki finn vinn dan lepase, wi, pou fer li, pran dosie, non, pe roule, process ongoing. E zordi nou fier ki nou Premie Minis finn donn nou enn lanbasad dan Larabi Saoudit. Nou finn gagn enn Premie Minis, konpran bien, ki vinn la, inn repar boukou linzistis ki fer a lakominote mizilmann. Konbien bann ser ki zot misie finn intekal, zot gagn problem lor pansion. E nou remersie ankor enn linzistis inn repare, pas dan parlman, inn fer lalwa. Ensuite, les deux députés de la circonscription, vice-premier ministre Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Yogida Sawmynaden, finn a tour de rôle souligne la politique de proximité du gouvernement. Latet di pei, nou Premie Minis inn touzour ena enn sel prinsip, se ke le pei est pour tout le monde e ki tou dimoun bizin viv a pie degalite. Premie Minis personelman veye a se ki tou bann manm de lasosiete morisienn gagn enn mem tretman e viv avek boukou de soutien di gouvernman. Nou ena enn Premie Minis ki enn rasanbler, ki koz linite nasional. Le sel Premie Minis ki prezid tou task force de toutes les communautés, parski li ena a ker toutes les communautés, li ena a ker tou bann kiltir, tou bann relizion ki bizin prezerve a ninport ki pri. اللهم صل وسلم على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا. La cérémonie finn pran fin par bann lapriyer. اے پاک پروردگار عالم، جتنے بھائی بہن اس مجمع ہے مولا۔ Ek avan ki li kit le lieu, Premie Minis finn zwenn bann abitan ki finn vinn an gran nonb pou selebre lafet Eid an fami ek dan enn lanvironnman interkominoter. Sa dimans la finn osi marke par enn seri depo de zerb alavey selebrasion fet di travay. Lider Lalians Morisien, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki ti akonpagne de bann manm gouvernman ek sinpatizan MSM, finn rekeyir zot lor Samadhi Anerood Jugnauth dan Zardin Botanik Pamplemousses zordi tanto. Zot finn osi rann omaz a feu Sookdeo Bissoondoyal dan Port-Louis. Enn seremoni depo de zerb finn fer osi dan simetier Saint-Jean dan Quatre Bornes an memwar bann tribin ki finn evre pou lakoz bann travayer. Enn panse spesial a feu Sir Anerood Jugnauth lor so Samadhi dan Zardin Botanik dan Pamplemousses azordi tanto. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, akonpagne de bann lezot manm lalians gouvernmantal ek bann sinpatizan de MSM, finn salie memwar sa gran tribin la, koni kom le père de l'île Maurice moderne. A tour de rol, sakenn finn fleri Samadhi de Sir Anerood Jugnauth, lekel so vizion finn port nou pei ver devlopman ek prosperite. Lot are dan Port Louis, Place d'Armes. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rann omaz a Sookdeo Bissoondoyal ki ti fond Independent Forward Bloc an 1958. Sa parti la finn zwe enn rol bien inportan dan lalit pou lindepandans Moris. Seremoni depo de zerb egalman dan simetier Sin Zan dan Quatre Bornes pou rann omaz a memwar bann personalite ki finn defann drwa bann travayer. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rekeyir li lor tonb Emmanuel Anquetil. Sa tribin la finn evre pou lavansman bann travayer, sirtou dan sekter lepor. Bann manm lalians gouvernmantal finn osi salie memwar de Sir Guy Rozemont. Li ti prezidan de Artisans and General Workers Union. Delegasion finn osi rekeyir li lor tonb Azor Adelaide. Sa patriot la finn desede le 25 novam 1971 a laz 47 an. Sa dimans la finn insi voir komemorasion de pasaz bann ilistr fils du sol. Finn rann osi omaz a Dokter Maurice Curé, sa 30 avril la, dan kad Fet di Travay, gramatin bann manm gouvernman kouma Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek depite Kenny Dunnoo finn al simetier Bigara, Curepipe, pou rekeyir zot devan tom sa tribin la. Ne le 3 septam 1886 dan Port Louis, Dokter Maurice Curé ti enn medsin. Li finn fer so premie pa dan politik enn 1 me 1936. Dokter Curé finn milit pou drwa bann travayer ek pou zot drwa de vot. Pou rann li omaz, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek depite Kenny Dunnoo ti sir plas gramatin dan simetier Bigara. Deputy Prime Minister finn soulign fason ki Dokter Maurice Curé finn mark listwar dan pei. Bann lezot manm parti politik kouma MMM finn osi rann omaz Dokter Maurice Curé inpe pli boner zordi matin. Ot seremoni depo de zerb dan Vacoas sa dimans la, PPS Gilbert Bablee akonpagne par lemer Vacoas Phoenix, Pravin Rambun ek Toolsiraj Benedine finn rann enn omaz a Anjali Kuppen ek Pandit Sardeo. Dan kad Fet di Travay, Anjali Kuppen ek Pandit Sardeo, de figir anblematik lalit pou drwa bann travayer. Bann manm Rasanbleman Morisien ek Linion Pep Morisien finn rann omaz a Anjali Kuppen ek Pandit Sardeo dan kad Fet di Travay zordi egalman. Se dernie sezi ladrog rekor ki finn anrezistre ena preske de semenn, 2 tonn kokainn ki ti pe derive olarz Lasisil, bann balo ti relie ant zot par enn sistem signalizasion ki alime. Valer marsann sa ladrog la estime a 400 milion ero. De plizanpli, bann narkotrafikan pe exploat lamer pou fer zot trafik. Apre bann bato, se asterla bann soumarin artizanal ki pe servi sa bann anzin la pe travers lamer Pasifik pou ariv ziska Lerop ki konn enn explozion trafik ladrog. Komers kokainn finn ogmante par enn tier apre pandemi. Nou retourn dan laktialite lokal. Sa dimans la, nou pe amenn nou a la dekouvert rezion Belle Mare avek so bann vestiz, avek enn are a bann rwinn lizinn sikriyer Belle Mare ki'nn fonde par de madam, Madam Le Breton ek Madam Boucher. Dan kad Zourne Internasional bann Sit ek Moniman, sa bann landrwa la ti aksesib a piblik. Omilie bann karo kann, dan lonbraz bann flanbwayan santener, bann rwinn lizinn sikriyer Belle Mare, zot res enn de bann pli zoli vestiz 19em siek dan Moris. Sa lizinn la, li'nn konstrir an de faz, an 1808 e 1820, dan enn sit rekile, a enn santenn de met laplas piblik Belle Mare. Se premie lizinn de lil ki'nn fonksionn avek enn moulin a vaper. Sa dimans la, lizinn kann a sik, so bann pier de lav ek so de lasemine pe retrouv zot sou le prozekter an akeyan bann viziter. Nou sorti Poudre d'Or Vilaz e nou profit sa wikenn ki ena konze la pou nou vini e nou swazir plizier plas pou al vizite. E parmi sa plas ki nou ete la, se trouv a Mare La Chaux, se enn moniman istorik. Inpe pli lwin dan Belle Mare, ena enn lot sit, bann ansien prizon esklav. Batiman la inn konstrir diran le dernie kar di 18em siek. Sa plas la, li sirtou koni kom le pwin de debarkman bann premie zouvrie agrikol ki ti angaze sou kontra. Zot ti deplwaye lor bann plantasion sikriyer. Aapravasi Ghat, se enn moniman nasional. Li'nn inskrir lor lalis patrimwann mondial l'UNESCO an 2006. O nivo de National Heritage Fund, nou pe fer plizier bann travo de konservasion, bann patrimwann nasional e osi, kom isi nou ete a Aapravasi Ghat, kot pe prezerv nou patrimwann mondial e kot pe fer sa dekouver o piblik e osi a linternasional. A Trianon, le Old Labourers Quartier ti egalman ouver o gran piblik. Lokazion pou bann viziter dekouver bann kartie ki ti abite par bann premie travayer angaze. Il y a beaucoup d'émotions, beaucoup de choses intéressantes qui sont passées ici, je pense. Toute une vie, des familles qui ont quitté leur pays pour venir à Maurice sans savoir où ils vont, qu'est-ce qui les attend. Et ils ont habité ce lieu-là, je trouve que c'est extra. Anviron 196 sit dan Moris klase moniman nasional. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. Ala nou rezwenn! Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion, akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Aster la, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan ki kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, be mo kamwad. Kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Oh, oh, respe. Little bit better, little bit smarter. Little bit bigger. 1 sur 6. 2 sur 6. Little bit better, little bit smarter. Little bit bigger and whole lot better. 3 sur 6. Little bit better, little bit smarter. 4 sur 6. A little bit bigger and whole lot better. 5 sur 6. Il me faut un lait qui couvre les six besoins essentiels de mon enfant. 6 sur 6. Seul le nouveau lait de croissance Anchor Pedia Pro contient tous les nutriments essentiels pour garantir le bon développement de votre enfant. Bann Yoplait aromatize, zot san morso frwi, me zot ena bon gou frez, pes, koko ek zamann. Pa bliye, Yoplait touzour osi bon pou lezo ek pou dizestion. Bann Yoplait aromatize, zot pou tou lafami, toulezour. Yoplait. Un produit made in Maurice. Dan laktialite internasional, nou koz aster la sa dram la ki finn arive dan Lenn zordi. 11 dimoun finn mor sa dimans la apre enn fwit gaz dan enn zone industriel dan Punjab. Selon lapolis lokal, senk madam parmi bann viktim ek de garson, 10 ek 13 an. Enn loperasion sovtaz touzour ankour. Nou get ansam nouvel letan aster la. Enn leze divan pe soufle lor nou rezion, pou ena zoli letan, apar pou bann ti lapli okazionel dan lest ek lor bann oter. Pou ena botan aswar ek demin matin, pe atann bann devlopman niaze pandan lazourne ek lor plato santral avek bann lapli lokalize, bann lapli ki kapav fann a lest dan lapremidi. Ayer pou ena botan, pe atann osi bann vag ki al ziska 2 met. Kouser di soley finn prevwar 5h48 tanto ek lever di soley finn prevwar demin 6h25. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Excellente soirée avec la MBC.